garanti peye sak vandredi sa. Bonzour, bonswar. Lotri Ver avek so garanti jackpot peye sak vandredi pe amenn bann zwer ver zot rev dousman, dousman. Avek Lotri Ver, zot gagn bon nouvel lor bon nouvel 28/7. Nepli oblize ena set bon nimero ek boul kouler pou tous jackpot aster. Zordi, nou ena dan nou panie enn jackpot anviron 1.6 milion roupi. Nou draw manager, Madam Vanessa, large li dir. Are you ready? Yes, we are. Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki tiraz pe fer sou sipervizion de bann reprezantan de la GRA, de la Police des Jeux e osi bann ofisie de Lottotech. Gras a so nouvo formil garanti jackpot peye sak vandredi, Lotri Ver finn fer plis ki 100 milion roupi a bann zwer. Ena ki'nn gagn ti lo, ena ki'nn gagn gro lo. Me se lasans pou zot, ki zot dir? Pare, nou ale, nou al dekouver premie nimero pou seswar. Premie boul, se boul nimero 10 pou zot. Masinn boul pe tourne, se parti pou nou deziem boul pou seswar. Deziem boul, ki nimero? Deziem boul, se nimero 9, medam e mesie. Eben, pli tamam ki sa, pena pou zot. Met enn sourir lor zot vizaz. Trwaziem bon nimero, trwaziem boul pou seswar pou zot, ki nou ena avek nou, nimero 25. Se lazwa. La, bizin ena boukou dimoun ki dir katriem bon nimero. Enn ti 100 roupi omwin pou zot. Ale, enn sourir. Ki nou ena, katriem boul pou seswar, se nimero 17. Se parti pou nou sinkiem boul. Nou al dekouver li ansam. Sinkiem boul pou seswar. Sinkiem boul, se nimero 22. Touzour, touzour pou zot. La, ena boukou dimoun pe dir tou kapav sanze pou seswar. Se parti pou nou siziem bon nimero, se nimero 6. E dernie boul pou seswar, setiem boul, se boul nimero 12, medam e mesie, ki amenn nou a lafin de sa premie parti tiraz la. Bon, se parti, nou pare pou nou deziem parti tiraz avek masinn boul kouler. Enn dernie regar lor lagar avek Vanessa. Madam Vanessa ki pou aktiv masinn boul kouler pou la dernie fwa. 3, 2, 1, top, let's go! Keep fingers crossed, ladies and gentlemen, pou seswar, enn dernie fwa, ki kouler? Ki boul kouler? Ki dir? Boul kouler ble pou zot, boul kouler ble. Eben, mwa, mo dir zot keep connected for some more surprises. Bann nimero an ord se 6, 9, 10, 12, 17, 22, 25 ek boul kouler ble. Garanti jackpot peye sak vandredi fer de gran gagnan jackpot. Sakenn al avek 822 358 roupi dan pos. Alors, la bonne nouvelle pour vous, les fidèles de Lotovert. Dorénavant, vous n'avez qu'à cocher sept numéros sur 28 pour jouer. Lotovert devient encore plus facile à jouer et encore plus facile à gagner. Votre jackpot est toujours garanti d'être payé chaque vendredi. Rendez-vous pris pour vendredi 16 septembre pour le tirage Lotovert, encore plus facile à jouer et encore plus facile à gagner. C'était Manishma pour Lotovert. Bon week-end, bye bye, ciao, ciao. Lotri Ver, garanti peye sak vandredi sa.